बताता हूँ। और अभी तक आप लोग अगर KYF के बारे में आप लोगों को पता नहीं चला है, तो मैं आप लोगों को इस वीडियोस के जरिए बता देता हूँ कि कार्बी आंगलोंग तारालांगसो पे KYF हो रहा है, कार्बी यूथ फेस्टिवल, जो नॉर्थ ईस्ट का सबसे बड़ा फेस्टिवल है। आप लोग आओ, विजिट करो और कार्बी ट्राइब के बारे में बहुत सारा बातें और यहाँ का खूबसूरत नज़ारा आप लोग देख सकते हो आके यहाँ पे। और भाई को सपोर्ट करो, उनका चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना करने का गलती कर रखा है तो क्यों सब्सक्राइब नहीं किया अभी? कर दो ना प्लीज, बहुत मेहनत कर रहा है हमारा भाई। So hello guys, welcome to my new vlog. Lasi yo non abang hedi a vlog si pangcheng thulok lo yo, lasi pini abang uninteresting ho ede ta thek ta pini kecheng arni lang mati. Si pini March 1 lo, pini si pangcheng rong. La COVID ajoine le alam abang ke. Lasi pining abang ke March 1 pensi thik rong lo. Botor keme medet ajoine he. Lasi yo nanglang non bom yo, kopi pije pini abang ke chinidetlo. Ha, pini first day lang mati di monit ta ana ke lang. Lasi gorom ong ma yo. Ice cream kali borop chorong lo yo. Mo ke pa. Nangturi lo. Nangpi lo. So finally, I have Miss George Teronsi. So भाई, हिंदी में बोलेंगे ना, हाँ, जैसे कि मैं हिंदी में वीडियो बनाता हूँ। हाँ। सबसे पहले तो सबको कार्डो बोलना चाहता हूँ, और अभी तक आप लोग अगर KYF के बारे में आप लोगों को पता नहीं चला है, तो मैं आप लोगों को इस वीडियोस के जरिए बता देता हूँ कि कार्बी आंगलोंग तारालांगसो पे KYF हो रहा है, कार्बी यूथ फेस्टिवल, जो नॉर्थ ईस्ट का सबसे बड़ा फेस्टिवल है। आप लोग आओ, विजिट करो और कार्बी ट्राइब के बारे में बहुत सारा बातें और यहाँ का खूबसूरत नज़ारा आप लोग देख सकते हो आके यहाँ पे। और भाई को सपोर्ट करो, उनका चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना करने का गलती कर रखा है तो क्यों सब्सक्राइब नहीं किया अभी? कर दो ना प्लीज, बहुत मेहनत कर रहा है हमारा भाई। So please subscribe my channel. Bang lo yo, meeting ko. Non thek si do athe ladak, pini abang ke ingpu be tho, tho pena si kangpui tho. Channel men ke? Channel men abang ke Bay Five Brothers. Bay Five Brothers. Yeah. Okay. So, laso channel same humri dam ina kopi a-content lo kaselam ke? La bo vlog si semar. Oh, vlog sai si selam ke di. Okay, laso channel same support dun ningai de don atum. Yeah. Lapen la Jinu sir channel same subscribe mo, subscribe. Okay. Lang batai. Ta, ta, ta. Lasi non ke lapu Jinu sir pen same chetonglo, lapen, yes, lapu George Teron sir pen chetonglo, lasi. Vangoi nanglitum ta jo, non ke Karbi Anglong ta langoi jo. Wow, langmepik an lasi. De ho, ringlang nu sirau, vang sirau rang non five arni an velo. Lasi vang sirau rang non. का सबसे खूबसूरत चीज जो तारालांगसो वैसे भी बहुत खूबसूरत है, और उस खूबसूरत चीज में और चार चांद लगाने यहाँ पे एक चीज है जिसको नोथिंग भी बोला जाता है, मतलब ताजमहल यार, ताजमहल के साथ कंपेयर तो नहीं करूंगा, सब, ताजमहल अपने जगह में सही है। ये भाई कसम से कार्बी आंगलोंग का प्राइड है, बताए, सबसे ब्यूटीफुल जगह है यार। हमें प्यार है कार्बी आंगलोंग से, कार्बी आंगलोंग के लोगों से भी प्यार है। और थोड़ा सिनेमैटिक शॉट दिखाते हैं नोथिंग पीक का, और उसके बाद बताते हैं नोथिंग पीक क्या है, आखिर क्या है ये। चलो। Lasi non abang ke Nothengpi along si dolo, Nothengpi pini abang ke ene khuli lelang, tuve heta vanglo, ene nangkejui tuve abang ke. Lasi non abang ke yo khuli lelang, lasi penap pen ansi khuliji pupon lasi. Yo langtha Karbi Anglong Taj Mahal Nothengpi si. Yo langmepik an lasi nanglitum ta vangoi. Beleng, lake long lo bo yo. Long. Lake Bithali lo na, thek ma thekthe. Lake Bithali lo. Tangba non si ke nai thulok lang yo, dang te chet lang hala abang ke to abang ke Taralangso lo. Ula. Theklong ni theklongle nangtum lahai abang. Taralangso si to lo. Abang ke bong. Jampli athon do. Ladak abang ke hongjai ding lo. Si. do ma we. বাচ্চাবিলাক। এইটো আহিব মানুহ, সিহঁতৰ পৰা মেইন জানিব পাৰিব। আমিতো আৰু টিকেট কাউণ্টিং কৰা নাই, যিটো শুনিছোঁ সেইটোৱে আৰু। Lasi la kachethap anam abangke non ko date 1 pen 10 an abangke inut 50 pusi pu. Lasi mo la an pen pardet la 1 pen 10 mo atarik pardet an abang la an abangke ko-an pu ne chinilang setame non ko ke inut 50 pusi pu pon. Lasi non nang ko abangke majok setame di chethap. Lasi ne la non date 1 pen 5 an continue vlogs dopo lasi. Jongsi nangtum ajo vlogs nang pare comment section along pino ajo vlogs setame nangpaklang ponpo. Den de. Lasi pini a-video ke la-an avelo mo next video pinap a-video le pangchitena lasi pini a-video ke la-an avelo mo. Kani lasi tong thana den the de. Lasi kedo beta do, do me thak me.